La pluie s'abattait comme des larmes furieuses sur les pavés de Montmartre, transformant les ruelles en rivières de regrets. Camille trébucha sur sa chaîne brisée, son vélo s'effondrant dans une flaque qui éclaboussa son jean usé. Et avec lui, le peu de courage qu'elle avait rassemblé pour affronter la nuit qui l'attendait. Dans ce chaos, une main ferme, calleuse, se tendit depuis l'ombre d'un atelier improvisé. Et une voix grave murmura, « Laissez-moi vous aider. Mademoiselle. Les chutes ne définissent pas la route. » Camille releva la tête, le cœur battant comme un tambour de guerre. L'homme devant elle n'était pas un inconnu, Henri. Le père de Sophie. Son ami d'enfance. Ce géant bienveillant aux épaules larges et aux yeux bleus fatigués par des années de labeur dans les ateliers de mécanique du quartier. 50 ans de sueur et de silence. Forgé dans les usines de banlieue parisienne, où il réparait non seulement des machines, mais aussi les âmes brisées de ceux qui passaient par là. Elle n'avait jamais vraiment prêté attention à lui lors des dîners familiaux chez Sophie. Ces soirées où les rires masquaient les silences lourds. Mais ce soir-là, sous la pluie qui fouettait son visage, il devint son ancre. « Merci. Monsieur. » balbutia-t-elle. La voix tremblante non pas à cause du froid, mais de la tempête qui faisait rage en elle. Henri s'agenouilla sans un mot. Ses doigts experts disséquant la chaîne tordue comme un chirurgien face à un cœur défaillant. Camille s'assit sur un tabouret rouillé près de l'entrée de l'atelier. Un hangar modeste coincé entre une boulangerie et un café au volet clos. L'odeur de métal humide et d'huile se mêlait à celle de la terre mouillée. Un parfum parisien si pur qu'il lui rappela les promenades d'enfance avec Sophie le long de la Seine. Mais ce soir, ses souvenirs étaient empoisonnés. Elle venait de fuir une dispute avec sa mère. Ces mots assassins lancés comme des poignards, « Tu n'es pas comme ça. Camille. Tu ne peux pas l'être. » Parce que oui. Elle l'était. Lesbienne. Un mot qu'elle avait murmuré dans le noir de sa chambre d'étudiante à la Sorbonne. Un secret qui la rongeait comme une rouille invisible. Ce n'est pas juste le vélo qui est cassé. N'est-ce pas? Demanda Henri d'une voix douce, sans lever les yeux de son travail. Ses mains, marquées de cicatrices anciennes vestiges d'accidents en usine, maniaient le tournevis avec une précision presque poétique. Camille sursauta, surprise par cette intuition brute. Comme si cet homme, père de sa meilleure amie, avait percé les couches de son armure sans effort. Comment? Murmura-t-elle. Mais il l'interrompit d'un sourire las. J'ai vu passer assez de chaînes brisées pour savoir quand c'est la vôtre qui craque vraiment. Sophie m'a parlé de vous. Un peu. Vous êtes forte. Comme elle. Mais la force, ça se répare. Un maillon à la fois. Les mots d'Henri s'infiltrèrent en elle comme une chaleur bienvenue, chassant le froid de la nuit. Sophie. Sa confidente. Sa sœur de cœur. Cette fille aux boucles rousses et au rire contagieux. Fille unique d'Henri et de sa femme disparue trop tôt d'un cancer vorace. Elles s'étaient rencontrées à l'école primaire. Dans la cour grise d'un lycée du 18e arrondissement. Unis par leur amour des livres volés à la bibliothèque municipale et des rêves d'évasion vers les lumières de Pigalle. Sophie, hétérosexuelle assumée, avait toujours été le pilier de Camille. Celle qui essuyait ses larmes après les échecs amoureux hétéroforcés. Mais ce soir, Sophie était à des kilomètres. En stage à Lyon. Ignorant le tourbillon qui emportait son ami. Camille observa Henri. Ses cheveux grisonnants collés par la pluie.
Sa chemise à carreaux trempés qui moulait un torse encore solide malgré les ans. Il n'était pas beau au sens classique, un ébusqué hérité d'un grand-père alsacien. Des rides qui creusaient son front comme des sillons labourés. Mais il y avait en lui une solidité. Une humanité brute qui la désarmait. C'est compliqué, avoua-t-elle enfin. Les mots se bousculant comme des prisonniers libérés. Ma mère. Elle ne comprend pas. Et Élise. Oh. Élise. Le nom glissa de ses lèvres comme une caresse interdite. Évoquant la femme qui hantait ses nuits, Élise Moreau. 25 ans. Une artiste peintre aux origines bretonnes. Aux cheveux noirs comme la nuit et aux yeux ambrés qui promettaient des tempêtes d'amour. Henri hocha la tête. Sans jugement. Sans surprise. Il essuya ses mains sur un chiffon crasseux et s'assit à côté d'elle. Le vélo provisoirement pensait entre eux comme un enfant convalescent. L'amour. C'est comme un vélo dans Paris, plein de bosses. De feux rouges et de conducteurs fous. Mais si on pédale ensemble, on arrive quelque part. Sa voix portait l'accent roulant du Nord. Vestige de ses racines lilloises. Mais adouci par des décennies à Paris. Camille sentit les larmes monter. Non de tristesse. Mais de soulagement. Pour la première fois. Un adulte impère. Qui plus et ne la regardait pas comme une anomalie. Mais comme une voyageuse égarée. La pluie s'apaisa en un crachin mélancolique. Et Henri raconta. Sans qu'elle le demande. Des bribes de sa vie. Comment il avait élevé Sophie seule après la mort de Marie. Sa femme. Emportée à 42 ans. Laissant un vide que ni les nuits solitaires ni les bières au comptoir du Petit Zinc n'avaient pu combler. J'ai réparé des voitures pour des rois de la finance et des vélos pour des gamins de la rue. Mais rien n'est plus dur que de réparer un cœur qui bat de travers. Il rit doucement. Un rire qui résonna comme un écho lointain. Camille. Encouragée. Se lança. Elle parla d'Élise. Rencontrée lors d'une expo underground à Belleville. Où l'étoile criarde d'Élise avait capturé son âme en un regard. Un baiser volé derrière un mur tagué. Des nuits passées à murmurer des promesses dans l'appartement exigu d'Élise. Au milieu de toiles inachevées et de vins bon marché. Mais le drama s'était insinué comme un voleur dans la nuit. La mère de Camille. Veuve rigide d'un banquier. Avait surpris un texto trop tendre. Un « je t'aime » glissé entre les lignes d'une conversation anodine. L'explosion avait été nucléaire, crie dans le salon haussmannien du 16e. Porte claquée. Menace de déshéritage. Tu vas détruire notre famille. Tu n'es pas une fille. Tu es une erreur. Les mots avaient lacéré Camille plus profondément que n'importe quel couteau. La poussant à fuir sur son vélo. Direction nulle part. Jusqu'à cette chaîne brisée qu'il avait jetée dans les bras d'Henri. Et Sophie? Elle sait. Demanda Henri. Ses yeux scrutant les siens avec une tendresse paternelle qui la fit fondre. Camille secoua la tête. Pas tout. Elle soupçonne. Mais. J'ai peur de la perdre. Henri posa une main sur son épaule. Un geste simple. Chargé d'une chaleur qu'elle n'avait pas connue depuis des lustres. La perte. C'est le prix de l'authenticité. Petite. Mais Sophie. Elle t'aime comme une sœur. Et moi. Je suis là pour réparer ce qui casse. Allez. On finit ce vélo. Et demain. Tu pédales vers la vérité. Ils travaillèrent tard dans la nuit.
La pluie laissant place à un clair de lune timide qui baignait Montmartre d'une lueur argentée. Camille aida maladroitement. Ses doigts fins contrastant avec les paumes rugueuses d'Henri. Et entre deux tours de pédale test. Elle se surprit à rire un rire vrai. Libérateur. À minuit. Le vélo ronronna à nouveau. Fluide comme un amour naissant. Henri l'embrassa sur le front. Un baiser paternel qui scella un pacte silencieux. Rentre chez toi. Camille. Et souviens-toi, le courage. C'est pas l'absence de peur. C'est pédaler quand même. Elle s'éloigna dans la nuit. Les roues chantant sur les pavés. Mais le vrai voyage ne faisait que commencer. Le lendemain. Un appel d'Élise, viens me voir. Mon amour. J'ai besoin de toi. Camille hésita. Le téléphone tremblant dans sa main. Mais les mots d'Henri résonnaient comme un mantra. Elle répondit. La voix ferme, j'arrive. En traversant le pont des Arts. Cadenas d'amours oubliés à ses pieds. Elle sentit son cœur se réparer. Maillon par maillon. Mais le drama n'était pas achevé. À l'appartement d'Élise. Dans le marais vibrant de vie nocturne. Elle trouva non pas un refuge. Mais un champ de mine. Élise. Les yeux rougis. Avoua, ma famille. Ils ont appris pour nous. Mon frère a fouillé mon téléphone. Ils veulent m'envoyer en Bretagne. Loin de Paris. Loin de toi. Élise. Cette Bretonne fière au tatouage celtique serpentant sur ses bras. Fille d'un pêcheur intransigeant de Quiberon. Portait son propre fardeau de secret. Leur amour. Si pur dans les ombres des galeries. Se heurtait maintenant au mur de l'intolérance familiale. Camille l'étreignit. Leur corps se fondant en une étreinte désespérée. Lèvres salées de larmes et de désir. On s'en fout d'eux. Murmura-t-elle. Mais au fond. Elle savait que ce n'était pas si simple. La nuit se transforma en confession fiévreuse, Élise parla de son enfance balayée par les vents atlantiques. De sa découverte tardive de son orientation dans les bras d'une cousine rebelle. De la peur viscérale de décevoir un père qui avait perdu un fils en mer. Camille. À son tour. Évoqua Henri. Ce sauveur inattendu. Et comment un simple vélo avait rallumé sa flamme intérieure. Le lendemain. Sophie revint en urgence de Lyon. Alertée par un appel paniqué de Camille. Elles se retrouvèrent au café Les Deux Magots. Terrasse bondée de touristes et d'intellectuels feignant l'indifférence. Sophie. Avec son énergie débordante. Ses boucles rousses cascadant sur une veste en cuir vintage. Serra Camille dans ses bras jusqu'à l'étouffer. Raconte-moi tout. Ma chérie. Pas de secret entre nous. Et Camille raconta, l'amour pour Élise. La fureur maternelle. Le miracle d'Henri. Sophie écouta. Les yeux écarquillés. Puis éclata de rire. Un rire qui dissipa les nuages. Papa. Bien sûr qu'il t'aiderait. C'est son truc. Réparer les invisibles. Et moi. Je suis avec toi. À 100%. On va botter les fesses de ses préjugés. Mais la kermesse familiale frappa vite. La mère de Camille. Appelons-la Geneviève. Une femme aux cheveux teints impeccables et au port altier de l'aristocratie déchue. Organisa une intervention au domicile familial. Invité, la tante bigote. Le cousin homophobe. Et un prêtre réac du quartier.
Camille arriva escortée par Sophie et Élise. Un trio uni comme les mousquetaires revisités. La confrontation fut un ouragan, accusations volèrent. Perversion. Maladie. Honte sur la famille. Geneviève. Les joues empourprées. Pointa du doigt, tu vas nous détruire toutes les deux. Henri. Alerté par Sophie. Surgit comme un Deus ex machina. Sa silhouette massive emplissant le salon orné de tableaux bourgeois. Assez. Tonna Théil. Sa voix de fumeur invétéré coupant le chaos comme une lame. Il s'adressa à Geneviève. Non avec colère. Mais avec une compassion désarmante. Madame. J'ai perdu ma femme trop tôt. J'ai vu Sophie grandir en apprenant que l'amour n'a pas de mode d'emploi. Camille est comme une fille pour moi. Et son cœur. Il bat pour Élise. Pur et vrai. Vous voulez réparer. Commencez par écouter. Le silence qui suivit fut assourdissant. Plus éloquent que n'importe quel cri. Geneviève s'effondra en larmes. Non de rage. Mais de peur de la solitude. Peur de l'inconnu. Henri. Avec sa sagesse de mécanicien d'âme. S'assit à ses côtés. Racontant des histoires de couples improbables qu'il avait croisés, l'ouvrier gai de son usine. Marié en secret. Qui avait sauvé des vies lors d'une grève. La lesbienne divorcée qui tenait le café du coin. Pilier de la communauté. Petit à petit. Les murs tombèrent. Élise prit la main de Geneviève. Un geste timide. Et murmura, je l'aime. Madame. Comme vous aimiez votre mari. La réconciliation ne fut pas un conte de faits instantanés, les plaies saignent longtemps. Mais des dîners hésitants s'ensuivirent. Chez Henri d'abord. Où les rires de Sophie masquaient les silences gênés. Camille et Élise emménagèrent ensemble dans un loft à Bastille. Toiles d'Élise couvrant les murs nus. Vélos accrochés au plafond comme des totems de liberté. Henri devint le beau-père officieux. Réparant non seulement les roues, mais les égos froissés lors de disputes amoureuses. Un an plus tard. Sous le soleil radieux de la fête de la musique. Camille épousa Élise dans une cérémonie civile au bord de la Seine. Entourée d'amis bigarrés et de familles réconciliées. Henri. Ému aux larmes. Offrit à Camille un nouveau vélo. Chromé et flambant. Gravé d'une inscription, pédale avec courage. Sophie. Demoiselle d'honneur aux boucles folles. Porta un toast, à l'amour qui répare tout. Même les cœurs brisés. Et dans ce tourbillon de joie. Camille sut que le vrai miracle n'était pas le vélo réparé cette nuit pluvieuse. Mais le père d'une amie qui, sans le savoir, avait réparé son âme. L'amour. En France comme ailleurs. N'était pas une chaîne qui lie. Mais des roues qui libèrent. La lune se leva sur Paris comme un témoin muet. Illuminant les toits en zinc qui scintillaient encore de pluie. Camille pédala lentement vers son appartement du 11e arrondissement. Le vélo d'Henri ronronnant sous elle comme un cœur apaisé. Chaque coup de pédale effaçait un peu plus le poids de la dispute avec sa mère. Mais le doute persistait. Tapi dans les ombres des ruelles. Et si Élise ne comprenait pas? Et si cet amour? Si neuf. Si fragile. Se brisait au premier choc familial. Elle gara le vélo contre le portail rouillé de son immeuble. Un bâtiment haussmannien délabré où les locataires se saluaient d'un hochement de tête lasse. Monte les escaliers 4 à 4. Le souffle court. Et frappa à la porte d'Élise.
La porte s'ouvrit sur un chaos créatif, palette de peinture éclaboussée. Toile à moitié achevée représentant des nus féminins entrelacés. Et au centre, Élise. En tablier taché. Les cheveux noirs noués en un chignon approximatif. Camille. Mon Dieu. Tu es trempée. Qu'est-ce qui se passe? Ses yeux ambrés. Héritage de ses ancêtres celtes. S'écarquillèrent d'inquiétude. Elle l'attira à l'intérieur, refermant la porte d'un coup de hanche. Et l'enveloppa dans une serviette chaude imprégnée d'odeur de lavande, un rituel breton qu'Élise avait apporté de Quiberon. Assise sur le lit défait, entourée de coussins brodés rapportés d'un marché aux puces de Saint-Ouen, Camille déversa tout. La chaîne cassée. La pluie. Henri et ses mots comme des baumes. Élise écouta, traçant des cercles apaisants sur le dos de Camille. Ses doigts fins laissant des traînées de peinture bleue sur la peau. Ton amie Sophie a un père en or. Murmura-t-elle enfin. Un sourire triste aux lèvres. Le mien. Il répare des filets de pêche. Pas des cœurs. Quand il apprendra pour nous. Ce sera la tempête. Elles firent l'amour cette nuit-là avec une urgence nouvelle. Corps entremêlés dans la lueur tamisée d'une lampe à huile. Murmure de promesses contre la peau. Élise. Avec sa peau pâle constellée de taches de rousseur. Explorait Camille comme une toile vierge. Chaque caresse un coup de pinceau chargé d'émotion. Tu es mon chef-d'œuvre. Souffla-t-elle. Et Camille. Les larmes aux yeux. Crut en cet instant que l'amour pouvait vaincre les abysses. Mais le matin apporta la réalité brutale. Un appel de Geneviève, reviens à la maison. Nous parlerons calmement. La voix de sa mère était un fil tendu. Prête à rompre. Camille. Le téléphone collé à l'oreille. Sentit son estomac se nouer. Élise. Encore ensommeillée. Posa une main sur la sienne, vaille. Mais pas seule. Je t'accompagne. Non. Pense à Camille. Pas encore. Pas tant que les blessures étaient à vif. L'après-midi. Elle se rendit chez sa mère. Le vélo comme un bouclier. Le 16e arrondissement. Avec ses avenues larges et ses immeubles cossus. Contrastait violemment avec le foisonnement bohème du Marais. Geneviève l'accueillit dans le salon. Thé à la main. Posture impeccable. Assieds-toi. Ma fille. J'ai réfléchi. Les mots suivants furent un mélange de remords et de conditionnalité, je t'aime. Camille. Mais cela. C'est une phase. Trouve un homme bien. Comme ton père l'était. Camille explosa. Les mots d'Henri lui donnant des ailes, ce n'est pas une phase. Maman. C'est moi. Et Élise est la femme de ma vie. La dispute reprit de plus belle. Vers qui teinte nerveusement. Portraits ancestraux qui semblent jugés depuis les murs. Geneviève invoqua la société. Les voisins. La réputation familiale. Camille partit en claquant la porte. Le cœur en miettes. Mais avec une résolution nouvelle. Elle roula droit vers l'atelier d'Henri. Trouvant Sophie déjà là. En train d'aider son père à démonter un moteur de mobilette. Papa m'a tout raconté. Dit Sophie en l'étreignant. Viens. On va noyer ça dans un kir au zinc du coin. Le petit zinc. Bistrot niché au pied de la butte. Était un havre de Regulard, vieux accordéoniste. Peintre raté.
et Henri, perché sur son tabouret favori. Ils burent, rirent, pleurèrent. Sophie raconta ses propres doutes. Comment elle avait largué un petit ami toxique pour embrasser sa liberté. Henri, un verre de pastis à la main, ajouta, l'amour. C'est pas un contrat. C'est une danse. Et parfois, on marche sur les pieds de l'autre avant de trouver le rythme. Les jours suivants furent un tourbillon de drama. Élise reçut une lettre de son père. Un pêcheur bourru de Quiberon, revient. Ou ne revient plus. Les pêcheurs n'ont pas de place pour les vagues contraires. Elle pleura dans les bras de Camille, qui la berça comme une enfant. Puis, un soir, lors d'une expo d'Élise à la galerie L'Arc-en-Ciel du Marais, un lieu queer-friendly au mur arc-en-ciel, la confrontation familiale éclata. Le frère d'Élise, un marin colérique aux épaules de docker, surgit avec 2 oncles. Visage rougi par la mer et la bière. Tu déshonores la famille. Petite, hurla-t-il, renversant une toile. Camille se dressa. Petite mais féroce. Soutenue par Sophie et Henri qui venaient d'arriver. Laissez-la tranquille. L'honneur, c'est pas dans les filets. C'est dans le cœur. Henri, avec sa stature imposante, s'interposa. Racontant une histoire de son usine, un collègue gay lynché par des rumeurs, qui s'était suicidé un soir de Noël. Ne répétez pas l'histoire. Laissez l'amour respirer. Le frère s'effondra, confessant ses propres luttes, un mariage forcé. Une vie creuse. Une trêve fragile naquit. Invitation à dîner en Bretagne. Promesse de dialogue. Camille et Élise, épuisées mais victorieuses, rentrèrent enlacées. Le vélo d'Henri attendant fidèlement dehors. Les mois passèrent en une symphonie de guérison. Camille reprit ses études à la Sorbonne. Thèse sur la littérature lesbienne du XXe siècle. Inspirée par Colette et ses amours scandaleuses. Élise exposa à New York, mais revint toujours à Paris. À leur lit partagé. Sophie lança une asso pour le soutien LGBTQ+, dans le 18e. Avec Henri comme parrain officieux. Réparant des vélos lors d'ateliers thérapeutiques. Un hiver doux. Geneviève invita tout le monde à Noël. La table croulait sous les huîtres et le foie gras. Mais c'était l'atmosphère qui comptait, rire forcé d'abord. Puis vrai. Geneviève, les yeux humides, leva son verre, à ma fille. Et à celle qui la rend heureuse. Élise rougit. Henri cligna de l'œil. Et au printemps, lors d'une balade à Vélib le long du canal Saint-Martin, Camille demanda à Élise en mariage. Un anneau simple acheté chez un joaillier juif du Marais. Oui, murmura Élise. Et elle s'élerça d'un baiser sous les cerisiers en fleurs. Le courage, réparé par un père d'amis, avait tracé sa route. Flashback, l'enfance de Camille à Paris. Orpheline de père jeune. Élevée par une mère possessive dans l'ombre des boulevards. Elle se rappelait les premiers émois. Ce regard volé à une camarade de classe lors d'une sortie au Louvre. Le cœur qui battait au rythme des pas de Vénus de Milo. Adolescente. Elle avait nié. Sortant avec des garçons fades pour plaire. Jusqu'à se baiser raté avec un fils de banquier qui l'avait laissé vide. Élise, de son côté, grandissait sur les quais venteux de Quiberon, où les vagues chuchotaient des secrets aux mouettes.
Fille de pêcheur. Elle dessinait des femmes dans le sable, effaçant les traits aux marées montantes par peur. Son exil à Paris avait été une renaissance. L'école des beaux-arts comme un phare dans la brume. Leur rencontre à Belleville, une expo underground où les beats électro se mêlaient aux odeurs d'épices maghrébines. Camille. Perdue dans une toile d'Élise représentant deux amants enlacés sous la pluie. Avait croisé son regard. S'est inspiré d'un rêve. Avait dit Élise. Le mien aussi. Avait répondu Camille. Et le reste était histoire café tardif. Promenade nocturne. Premiers touchés hésitants dans le parc des Buttes-Chaumont. Mais le drama familial s'intensifia. Geneviève. Alliée à la tante. Tenta une thérapie de conversion discrète. Invitant Camille à des retraites spirituelles en Normandie. Camille refusa. Mais le poison s'infiltra, doute nocturne. Crise de larmes. Élise. Jalouse et blessée. Accusa, tu doutes encore. Une dispute explosive suivit. Verre brisé. Porte claquant. Camille fuyant à nouveau sur son vélo. Henri la trouva errante près de la Seine. Pont-Neuf. Où les amants accrochaient des cadenas. Encore cassés? Demanda-t-il. Ils parlèrent des heures. Henri partageant son propre regret, avoir caché son amitié avec un collègue gay par peur du qu'en dira-t-on. La lâcheté. C'est la vraie chaîne. Camille. Réconciliée avec Élise lors d'une nuit à Montmartre. Dansant au cabaret le divan du monde. Elles jurèrent fidélité. Sophie organisa une nuit des sorcières, tarot. Vin fin. Rituel païen pour chasser les fantômes. Le climax, une manif Pride où les familles surgissent. Hurler. Jet de peinture. Mais Henri et Geneviève. Main dans la main. Forment un bouclier humain. Nous marchons pour notre fille. Crie Geneviève. Et la foule applaudit. La résolution, mariage intime. Vœux écrits à la main. Henri officiant comme témoin. Voyage de noces en Bretagne. Réconciliant Élise avec ses racines sur les falaises de Quiberon. Années plus tard. Camille écrit un livre sur leur histoire. Dédié à Henri. Le vélo trône dans leur jardin. Symbole éternel.